10 Minutte vorm Eischlofe. Vun Hanns Glückstein. Verdrosse, mied un abgezawwelt mer owends in die Kisse krabbelt. De Dag war lang, die Ärwet schwer, stets war de Deiwel hinnerher. S war Lärme, Kreische un Grambol, Gewidderkeitel noch emol. Jetzt awwer, vor de sieße Träm, liegt alles Wieschte hinner em. Mer reckt sich faul im Daunetempel un peift uf all den annere Krempel. Ach Gott, was fühlt mer sich so reich im fettreg'füllte Schlofbereich. Do in de mollig weeche Decke kann em ken Butzebär verschrecke. De Hass, die Lieg, de Groll, de Neid, de Kummer un de Menschestreit, s is alles in die Fern entrickt, was sunscht em in die Halskaut zwickt. Noch Haschte, Jache un Gebrumm geht manches jetzt im Käppche rum. Un s werren im Gedankedach so manche Wünsch un Anträg wach, wu außerhalb vun Bett un Kisse in enge Schachtle schlofe missen. Weil nix em steert un nix em pufft, do baut mer Schlesser in die Luft. Mer schwimmt vergniecht im Freudemeer, mer kummt sich vor wie en Millionär. Vergesse hot mer in seim Sinn die Kass mit 2 Mark 30 drin. Doch ach der letschte Wunsch verstummt, weil langsam jetzt de Sandmann kummt, sei kleenes Fläschel tut entstepsle un Schlof losst in die Aache trepsle. Die Aachedeckel rollen runner, vergesse is der ganze Plunner, mer schlenkert uf die anner Seit un schnarcht vergniecht. Gut Nacht, ihr Leit.